Oke, sana gitu kami ya, lalu langsung bakal Metro TV, Pak. Joget 2020. Yang bagus jogetnya dapat lagu mahal. Ato mitile fatua, ato zamaigi-maigi wö, ya. Samaigi-maigi saya 2000 zamaigi. Nah. 2000, ses. 2000 penonton. Penonton, nah, aku coba pada malewis. Aku gak coba fix pada. Laku barangay. Mifaigi, mifaigi, mifaigi di sini. Apa-apa. Kalau faigi mana, Bi? Fitu tö, fitu tö. Tujuh, tujuh lagi. Terakhir saya. Tujuh lagi. Mau follow pada dapur. Tujuh lagi. Udah tadi. Hah? Pacar mau so ita, alia taruh ke boga. Pacar mau. Anu, mau so kasih boga. Alia taruh di boga. Eh, makri, makri. Ah. Makri. Eh, bukan makri saya. Makiri. Lö, tölu menit makiri. Ta'özi. Zi boga. Eh, mau. Lagi mau. Wah, pas. Yang penting sabata wai na Dedi. Eso mana nama Dedi? Nah, berhubung karena azan maghrib, kita menghargai. Iya, karena maghrib kita pending acara kita, nanti kita akan lanjutkan acaranya setelah siap maghrib. Oh, salah.